Ay, Mama Isong, ay, tulungan niyo ako mon. Balbalag yung mga problema, kagay. Antikon mo. Problema. Sige, ibagam. Tanuan to'y nisimbawa kat si kaet. Iter ko. Sakit-sakit sa pagaw ko maong, Mama Isong. Tasya ko lang ko. Akibate! Kaya ganito gawin ko kasi nagugurdulay ulok. Antikon mo? Akibatik? Akibatik labat manaya? Niya, alam niya 20 pesos. Ta, lugan ka tricycle. Tampan, naabutan mo nira. Taki batik labat manaya. Antay! Agay layan bilay, draman mangiter na liket, gayaga gunigun, tan pakala ay aralad bilay. Draman inaun ed puteg yan nagagawa, ed wan bilay, say pangidrama na saray ng durumaran, istorya'y problema, ya ipapawit na saray dumarengel. Tanjad kaunuran ed inday simbawa, nen mama isong. Jad drama tayon, agay layan bilay. Ipapangarod si kayo na inasin Pangasinan Drama Production. Masantos tan maabig ya oras lalangulad si katayo namin pinablimiran dumarengel. Wadya lalamet si mama yun isong tapian mangidaladat tan mangiter na simbawa. Ed say sulat lalangulan apilitayon idrama ed sayan begta. Kanyan sirin ibaan nyo kami lalamet tan antabayan jad pa na maglay na pandengelyo ed social media. Jad pa na maglay na drama tayon. Agay layan bilay. Balit antes tuntan kakaarumira et wala indiro da jay palulugayan dalalangula ed saray makter tayon dumurengel ed Facebook. Wadyaso kangarananda malalapod Bolo Labrador palulugayan day Mrs. Rose Estrada tanjad magsaysay Labrador si Mrs. Delia Usun, Sita, Eva, Lina, Tanjanet. Say lugay manlalapod Madam Susan Malikdem. Undan tumet lulugayan das susaksakay managawa ko na itari di kaanad barangay Pulong Bugalyon ang ngapuy arom si Mr. Daniel Malikdem. Tanuntan tumet ulat tayo dyan lapag na Panawang Santa Barbara Pangasinan wadyan palulugayan damet si Kapitan Wawi Sulweta Tansaray Interon Barangay Council nagkalaot-laot kinen Kagawad Balong Albaro sa ilugay manlalapot kinen Ibs Oklay tan balbalag ya salamat untan lan maliket ya pandengelyo tan panangan tabay kanyan natan sirin pinablimiran dumurengel gapuan kulan basaan so impawit nasulat nasakay ya dumurengel tayon papaya mo ngaran ya Rosendo manlalapod Balay na Bugalyon, Pangasinan. Unya so ibabagay sulat nen Rosendo. Akapan sulatak mama isong talapod walay labay kumet ya isingger. Tan labay ko na simbawaan yu agkumet kumonod sayan linmusan problema. Talapod agkulan tay gawin ko lapot kababaingan ko dyan lugar mi. Agay layan bilay mama isong. Talin mo sayan gunigonod pamilya mi. Nen sa kaya agaw ya si memputak. Udsay si kami. Tanoon niya mama isong suing kagawa. Jak na mama. Ibayar ko ni. Kuya late pasungsong. Salamat na ako Sikama anak rin masikin ng bruso salamat. Sige, ulak la. Ay, mahirap ito talaga yung niyarawid pamilya. Nabayagat yaga kasempet yun baryo miya.
Nailiw ko layan pasan. Tariwan dagam. Tansaray luto ng nanay ko ya mananam. Ay agi. Nakarak pala. Tagla makasabi, tricycle di magsimpok mi. Yakyakan ko lang, lala na niya pilapil. Di ba ni? Tanon sa biyak. Ay siguradon, panikot ira di tate tan si nanay. No ibagak ya kasapataklan nurse. Nathan, asing garaklad sular mi. Nakaluso ang umanan na sayay pasan mi. Apat nag, iabayagak-yaga kasempet. Apod, paano to? Di man agad Manila na naral. Ni. Paya ka pa. Kanya, dakal sa totoo din si kami. Tan, akamputira totoo. Akamputira tan pila-pila rin on susulubad na bumi. Inatili tatay ko mo. Tan, intulog dala. Nagtarabat ng ganim pagkabatid siya. Sigong, apuran ko na manakar. Undala na kimad bunag. Yung itatay. Yung tatay ko, akin. Akin. Nathan, wadyak la. Ida pagkuya kapot na unyo. Ay, Diyos po sa daw. Ang sa Santa Kamarunwaan Purgatorio. Ay, kasyan mo ang kitawa. Tinagtakot mo si Kao. Gaw ka. Tinagtakot mo kita talaga. Akin nalay. Inatili tatay manaya. Agyok labat pinakabatan. Itulol yulara. Agyok labat ang ganyan nalagar. Marimaragap ko man yan. Ipasabikan si kayo sa akin sambat ko. Ay, Rusinda, anak. Si Katatan. Ay, anak. Oh, diyan ka la. Ila ka punta ka pa. Mayakan ay litakalan mo, anak ko. Anthony Sirbe, maragap ay balita kay. Inatili tatay. Ayagi. Nagkikimot la. Agyok labat ang ganim patawag. Atoy, ibabagam? Inatila tatay ba? Yakon ba? Ay, agra ka pa. Manalwork ka sa tay ibabagama. Palpalaran ka sa lo. Ay, agay. Mabila-bila ni tatay mo. Ni manana. Wad mat paglay dari katuuan. Ni man na. Mabila-bila na. Ha? Nye. Nya to ah. Mabilaira. Sa baluan ko. Inatilara. Takin at amay-amay sutukan ko. Tan, akampo tinira namin. Senta, kasumsumpal na tulor. Sige, sa ipagag. Manaklawari nanay. Anda? Makapalag ka, anak ko. Ando ko ni bilay tutay tatay mo. Tawalay, ban-ban to ya pakapanjaran. Dan saratay na nang buntutu. Pasyenti turatan. Pasyente? Kung natatalusan sulaba yun iba gananay. Ay, say maang anak ko. Yupas mula ratay bag mo, tamang painawag ka la. Insan mangan ka na. Tanaan ni tayo lang matutungtong. O sige, taiban ko ni tatay mo di manay. Tay nalanta ka ni diya, anak ko. Iban lay nanay ko. Limalad sari totoo kay iba to'y tatay ko. Pag ko natatalusan may bagaday pasyente. Anto man kasi. Amang, paligyan. Tambalyo parad. Hay. Talabay ko yung natagay. Ay, amang, tambalyo pa'y kanunutan ka. Alingwanan ka, sungaran ka. Ay, ang sakit.
Si kulo-kulo ko, ano sakit. Tanya kakalabir ko, ingkadin sumusak. Kyun, agak makaamon. Ang tulungan nyo kami ha, na may ulim nyo yung manang kanina. Ang inuya, tulungan nyo mama, ng paano wala nilang ulit. O mali-mali nila, manang kanina. Wadya tala namin, susare pasyente. Dengal kayo namin, taiga pukla, supan tambal. Jad pagkapanyari, yung babayisid siyak, nasaraya ka na nang. Tanjad, tegap nasari panani siya yun. Unabig kayo. Unabig kayo. Jad pa na maglay na pangaplus ko'y limak. Atsi kayo! Diragad man! Diragad ya! Urabis! Kamatis! Misteryo'y Catherine manatatet! Tuminom! Abot pun ako rikong! Si kayo namin, yawadya! Itagayo'y limayo! Marsiana, nang mo, sa'y makapanyarin talyasi, apuram. Ay, on, ang mga brusyo. Nang mo, Iwalan kulay, makapanyarin. Dalyase. luwag, Sige. Huwag ka lang makapanyarin, Dalyase. Baluwag mo. Sige. Huwag ka lang makapanyarin, Dalyase. sige na. Ay, agi. Ang tutay kalukuhan niya, gagawin di tatitan si nanay ay. Mangkalkalaw matilay totoo, mamaldagat. Nathan, san sakay yun idangat. Susata initir ko, yaping, ya kandila. Isilsal yun dyan lamparaan niya, wala darapan ko. Insan ko ibaga, ano antoy nalilik na yun sakit. Saya at konsultasyon nila ba't? Umpawil kayo dyan lamit. Taawit juray pawit ko. Ya igaton. Singger kayo dyan, galit dyan gagi. Singer kayo ang mga ambrosyo, piano nabig kayo, dengal kayo naman. Dengal kayo naman sa ibabaga. Ay, sige. Sikan laki, singger ka. Antoy liliknaan mo. Ibagam yatampol. Sa ililikdaan ko, amang. Itsayan sakit ko dugas ko ay. Ilanang na siya sakit. Kwanta mo suwan na singaganto ya. Manyan limak jaya mong pakonsulta. Tangga po yung bayar ko doktor. Manyan paabigyan ko po, amang. Nasyag siya makaulay. Malagar ka. Dahil palkap kuya inurasyonan kun papel. Dita na nagas mo. Tapyan na nang kun maong. Nuantoy sa sakitan tutay gas mo. Anitan. Nanenang nang kulay. Tata naman da ka. Sisipulitan da kage. Ayag paano gawin ko ay amang. Tambalyak ko man. Agak panlik na yung sakit. Nagkalaban mapaga. Unya sugawam. Kawil ka dyan lamat na buwas. Tamangin na sultay igaton. Igaton at saraya ka na nang. Tapian tulungan da ka. Yapatay na nan. Susay manananam. Yamantata na madsika. Mangigatong kaya. Apatiran lison manok. Nanduaran kilon lison ya baboy. Awit mo nawit irarata na buwas. Tapian unabig ka la. At alusan mo. Antong lison. Pangalaan kuratan. Ang talimbak niya. Tangga pulang ti ibayaran ko doktor.
Nakalimot si pasasaliw Nagawam si babaga at tabihan unabig ka. Ag mula gagadmaan sunsum lang. Tana kontra, susaray gagawang ko para si ka. Unabig ka, dapat no sararatay idadasal. At awitin mo dya. Alimaong sunsunggay. Tagkapabigan na sarayagan na nang. Sige palantan. Gawin ko. Dapat no unabig ka mang ha. Nabuwas awit ang kularatan. Araratan. Antis kan unalis age, mangipulag ka durasyon, say ka hunyawit ka, para di saliw na kandila, di pa wilbo jalabat. Dugalatay, liman laso, siya ider mo. Ayun to. Aliway nakakar ko mo. Imbis siya unabig ka, naruman su gastos ko. Ayag sige, nya. Dapat no unabig ka. Nanay, ang tigago niyo ng tatay, akin, mantatambalira. Si Antak, manag-ilot iray pililabat. Natan, mantatambal matlara. Yan tagawa. Insan na may tuway, mangingiri na lang sakit. Kinirawan nyo ni kwarta. Ag yun nakakasyan, imbis di sa tuloy, tambal tula kumunman. Balong ko, libre pantatambal ng tatay. Anak ko, talagang untad. Para donasyon mo labatan. Yan walay saliw ng tatay mo na saray usar me. Singa saray hirbalya ipupuya. Supaday katungtung makulaw. Walay pasyente lamat. Walay pasyente si mabilamot mo. Ibagam, tagag laman tambal. Umpawila na buwas. Ay, ande masikan. Say katungtung ka. Si Rusindo, ya anak mo. Wajala. Anto, wajala may anak ko. Kaya kaya anak ko. Maong danunutan mo ng bakasyon. Agay ka la. Agkalabat na nampasan tabi yung simbut ka. Tapian, nabot mi ka terminal. Takin lang ti tatay. Labay ta kayon isurpresa. Tay bagak kumon, yan isapat ko'y board exam din ka nurse. Anto, say gabay mo ni baga. Wala layan akong nurse. Kakabay, wala layan akong nurse. Abra saan ako. Nambunga, yasan siya. Susara irap minin. Nanay mo, sisika. Ay, anak ka. Makakalikot kami ng tatay mo. Apan sumpal mi ka la. Napag masilibra tayo natin din sa BEM. Dakil may initodara may pasyente nasyon. Karne. Ay, sige. Malupo ak na lauya. Ipang tuan tayo. Sika tuloy pandudungon tayo, anak ka. Sige, tanar siya anak pa. Sige, agaw ko na nung si kami. Naimatunan ko sa karakal na uulan, totoo dyan si kami. Yan ang papatambalad kayo ng tatay ko. Balit, aliwan talaga yung nagagawa. Paano ko kasi ibagad si tatay? So aliwan na imano. Paano? Ay, siya pa, sublayan si kayo. Unyurong la. Apurayo, tadakal na yung sublay, mampatambal. Kanila. Siyak kamang, siyak sunsublay. Kumbaon, natulungan niyo amang. Pisalamatan ko'y balag. No, nasolusyonan niyo yay. Gabay kong nagawa. Antung mana. Ibagam, again, wantutan. Nagawang ko'y nayarian ko. Tapian, napaabik na ka nuan tumambilang iti sakit mo. Amang,
Gabay ko kumonya. Dudan. Itagayoy matris kaw. Talabay ko na manlukaw. Tawalay boyfriend kon 21 suedad daw. Natan. Kabay ko ya. Naanakan tuak nay. Andagon mo. Ay, sus Mariusip ka. Akulaw ka lang naming gana-gana. Gabay mo ni manlukon. Manglabat no. Marikit ka. Tagabagabay ta ka ni. Yakarapas yan ayos ni. Ako manat ka la. Pwe. Akin naman. Akin at miti-miti kayo. Gapo. Sa'y dapat kaw. Nagawan niyo sa pagagawak. Kunta na. Ang tarya kaya mambayar. Ang gano pigara. Dapat na makapanlukunak na. Pigaray. Gabay ya. Amang. Andagon mo. Kwarta. No. Gawang ko Remilyo. Tapian manlukon ka na. Kalaman. Kalaman makwarta. Agtakawatin dyan. Next, supan si kayo'y unsublay yaman patambal. Nagukila dyan. Okay. Wala ni talambi. Punag-punagay. Amo siya. Araraya. Ganado ang yamitong-tong. Chika. Hayag eh. Ang kakabalag suapayas to. Oh, akin amang. Magmadagas kayo. Papailot ako mo. Ang sakit sa palampang ko. Andukuan mo. Ipailon mo yung pamalangbang mo. Ando yung nalilignak. Singak natatrangkaso. Wow, siksi. Ang kagabalag sulpo to. Magkapangila na Bruce, Anto'y nagagawam. Magkay-gay na ilong mo. Singat ka na natiwal. No, walay good ma'am niya makapayod sayan ba eh. Ang may tutuloy. Narwanda. Po, tutod ko tikaryan mo. Talusan mo. Ando. Ayalag man ako lao si Kaman. Tamampailot kunulante. Inirlamay. Ang sakit man ako. Pangilutan ko. Titahan, ama. Itiltil niya, titay. Hindi, ama. Sumasaya ang sikla. Ang basta. Apili ako mo. Ilagsam yun ni ako. Ilagsam yun ni. Sige. Ayagay. Nanatip ko na malaman mo. Ang talaga nalilig na. Si Maong. Uwatan naman ang kwarto. Tapian na ilot kun Maong tembalang bangma. Iti manayag. Ganalang na. Oh, sige, ama. Ang sakit niya talaga. Aray! Aray ko, ama. Aray! Aray ko. Ano sa mo? Ano sa mo? Ano sa mo? Nababay nga naglasayan nagagawa. Balitado rin tatay ko. Tinga sa may kabat ko baloy. Balbalagon tayo tatay ko. Wala rin mga ibabagan. Piki. Piki ra ko nun managtambal. Tan ibabagadanin. Kwarta labat ko na iinteresan ti tatay. Tan aliwaran putag yan managtambal. Ay, siya yung sumlay, mampatambala. Ang galit niya. Batabalak pa ba't amag? Ay, kumoda tulungan niya.
sa gabay ko dagawa. Ando taan? Dugaw, sumaog ko, kada sa wudak de. Ando? Tayo, maluak la da bayag. Malat sarang ko de. Tignan mo ak na gayuma. Yan kamay laki, o kurso na dakat na alak. Ay. Antukuan mo, pampaugaw. Walang sakitan. Dapat no mambayar kay susto. Manginggatunta ni yauno na. Mangawit kay duwaran kahon niya alak. Ang sakay ya intiron litson baboy. Kaparat sa may gayuma. Mangitir kay 20,000 down payment. Ada, galay kabalag mama. Mula pa. Ay balad na swerte yo, ya da paukaw yo aka. Ayun na. Ay mabayarak na sustaw. Dapat no, makapiasawak niyo sa may British ya kachat ka. Guha-guhapon talaga. Matitiw yung kulaw. Akakarak dya, atse, kuya. Talapod, labay kon pantungtungan tayo so gagawin ng tatay. Ang takyan tayo nagagawa. Arap-arapan niya, nilulukoy gagawin da. Balit, akin at agyura banoon. Nusata niya nagagawa Rosendo. Agnira na pibabalian. Tapampasnukan da kami. Tan sa kay ni, agdaman ipapasuot at tutuo so pantatambal da. Saray kalugaran so uunlad dya. Un, wad tanakla. Balit, ay aliwa. Makapabaing la. Ay paano to no, nadiskubre daro otoridad ri. So aliwan nagagawa. So pa'y nalas eh. Ay intirong pamilya tayo. Ay kuya, akin, untan la. Ay akilaong galaw. Anto ni anak mo. Nakapansumpal ka la. Ang tampian, untun dalaran sa ata nagagawan da. Sublay ka matyauna na, parad si kara. Total, malulaki ka ni. Si kami ay. Ang tinitulong din si ka. Wala lang pamilya mi. Anto? Ay, aliwatay rason nyo kuya. Angang ko. Dakalso, pinanabang nyo yan, nagugunggo ng tatay. Kanyan nagyora ba noon? Binanabang kayo siguro, aalmonda. Saan ka pa nga? Napunitik tayo sungkot mo. Aroy ka pala dyan. Ang pananto ni, nagawag si ka. Antas si kay, paborito ng anak. Si ka ni mantami-tami dyan. Dugalatan. Ag kayo man sasabag. Kung paano makapanlawa ng kini? Dugala. Mantutong tong ira di tate tan sinanay. Tan kaiba damay sa kayagik. Antula naman kasi plano anda. Say maong dengeran ko'y pantutong tong anda. Mautik ka talaga, Ambrosio. Paluray ka tay. Sige, aalmuntayin kwarta at pantatambal mo at kulang-kulang 30 mil sa nagaw. At sa redrasyon, sa kanya, nalilibre tayo lang ipapangan tayo. Wala po saray. Awitan dan, igagadahon niya rin ito. Akulaw. Udag labat susaran. Nuag mo gawan niya. Umpatay ka diras. Hanggat wala rin mananisyat siya. Ituloy ko yan gagawin ko. Anak ko. Ngun tamlay gawan mo na buwas. Ibagam ya kung kumbalat ya pabigta ka. Andi bali tagdagakabat. Yan nagaraman ina piray tuto. Ayun tatay, antakla. Artista yay. Tiri-tirikan tayo rati totoo. Tagdalaan tatan. Minabang tayo't na almuda. Ang gapoy kairap-irap. Untan manayay, gagawin nyo tatay ha, nanay ha. Tansi ka matagay. Pag kayo tan ako konsensya sa tatay gagawin nyo, ya pampapalig di totoo. Kayo nababaingan, ya sa ikakanan tayo, nanlapod marotak ya kagagawa. Butang kamanaya. Amiyan man ta niya. Butang kamanay bunig na kaput. Paano ya tatay? Hindi ko na. Ang gapoy ka na bagan man bagan magyuntan. Anak takalabat. Agmutan ta, ya sa ibaba kami gagawin ko naliwa.
Di tanan labo sa panaral ko siya. Sa isunog nunod mo. Ingkarigatan mi kanin nanay mo. Ingkarigatan mi sukursom. Minsan natan. Sumpal ka la. Ibagam suntan. Bastos kang klase anak. Antaktan tatay sa sakripisyo yo. Balad, sa inununutan ko, sige papasan nyo. Paano no, nasukayan dan, alaw kayo putag, yaman nagtambal eh. Sigurado ni, di man dada kayo. Nababaing anak la. Nababaing anak lan mong tatay. Hagak balat, hanggang unusal. Eto rin bagadari, totoo eh. Yasyag, akapansong palak enersing. Balat, si tatay ko, managtambal ya piki. Sayang nga po'y baing anak. Tainan ka chay na bong. Ang huwag ikakalakalan. Masikanakla. Nga pulay na pagkantakutan. Ang gano'n na preso ak. Siya patay agam managluko na tanad sa iyong panahon. Amin at managpalik to. Satan suy tagsukmot utak mo. Si kimot nanay, antan tayo lan aliwa. Mimila kimot at kagagawad ah. Ay, juga lang anak ko. Dada, manukukle tatay mo. Maningas. Ibang tungtung tila no. Ang budol kilan mo anak. Iba na nga simula anak ko. Saya labat suni bagat tatay, nanay. Agyo ibabaga, yagta kayo pinasakbayan at maugas sa nagawa. Kalidya, mampatambal kayo. Ang piniling kurkutsi kayo. Tuloy kayo. Ay, si kayo ta si Amang Ambrosio. Say balita kat maong kayo kunod managtambal. Niharitan pinang lang niyo payay anakon marikita eh. Akin na. Hindi, ulag ka ulag. Kada ko ang taado ato'y sakit tuya. Singa kitikitin lanang. Ay, Amang Ambrosio, pitambal niyo pa si rin. Tadi, ay singa gigigin niya lanang anak ko ay ulag ka ulag. Itong damlay mong papaligdam. Sikan masikan niya managtambal ya beke. Lapot sika. Inatiso tatay ko. Lapot ka ba ito'y unabeg. Nampawil-pawil siya. Balbalik sa intermit sikan kantidad. Nasayang tumi. Unabeg ni tatay mi. Paano tatay ginawam? Ang malamlang mga patay. Sika sa sangagahim patay ito. Sika! Sika! Hindi man tatagka! Kikikikin kunta di ba bagam isya agi nanayari lagin agtulan nila pa susakit do kanyan uuntay agawa bang balat hangga po yan takiginawag yaliwa hangga po pulis hindi gagawin niyo dyan. Sige, Sarento! Aresto yung lahat niya masikan! Ay manan niyo ang gabi kasalanan ko. Gala. Kalau susung kay. Iki ka man ay manok tambala. Ala, milakad si kami yun, presinto. Walay ka na ba ganyan mandan? Amin niya ibagayot na usar kontrat si kayo. You are under arrest, min! Min! Move! Ilugan niyo larat patrol. Tanamin niya sa rekabyangan at sa kalukuhan. Abareyo! Araliyo rin namin. Move! Noral, mira. Preo. Singkat ko namin na. Kikikin mampaliwawag. Agyo na yan ang gawin ni Shakya. Hindi ako lawag kung kapiso. Na priso, nga pagkasalanan ko. Di man ka naman paliwawag. Presinto, sikan. Ikikimanayin man nagtambala. Gala. Uram. Ay, anak. Lucinda, hoy ka. Tulungan mo kami, anak. Episo na kami. Ang kulaban ko na prisa. Saya lang may ibabagak tatay, nanay. Harap yun doon sa'yo. Kapag bimalas na amansad sa kayo. Ay, anak ko. Tulungan mo agad. Yalan mo na abukado. Abukado. Panangasim. Ipurmisak. Agkulagawan niyang balot. Mangumanakla.
tan si katutan pinablimiran dumarungal sunangalan yun sulat empawit ng Rosendo na Bugalyon, Pangasinan. Tan wadyala siring yendan ko'y simbawa susayan problema magik Rosendo jad pa na maglay na pangiter ko na simbawa. Unya sunibaga ket sayaya indungot pun problema balbalag ya kasalanan so ginawa dara tay ateng mo talapot untan lan impan lupo tan impan ilaluray totoo ya inusarda so panagtambal tapyan mampalikto tan makalmo na kwarta makapkaboy at tuloy tan makapabaing laut-laut sa isika panaral ta na medisina o dino sa nursing bangbalet sa isikara at mangkungkuanan niya managtambal. Ketuntan lan ing kagawa yakwan mo't sulat mon hindi man dadara at kumun at panmarmarandalatan niya mangumanlara tanuan to kaman bilang susatan ya ibunga to at napugdan arapun tan pandusaan nuan to kaman napug ya kaputek ya dosa ng satan niya ginawara. Kanyan nunayadya rikumon niya may tungtong kayo saratay atuknalan o dinusay inatiyan tan sa atin ng demanda nunayari nin ariklunitan at may tungtong kayo agagi tapiano na resolba tan niya problema at aglaw balag taan tayo yat sayan irap na pilay ngali ang kapi na gastos magastos itay mandimanda at kurte kan sa kay nila utla no maksil so ebidensya talagan panmarmarandan talaga tan susatan niya agawa sa inibaga klabat at sikaki at agkakumun unsasawan mangipanunot at saratay agagim kan sare at ating mo ya bilin mura ya ipaliwawam ya aliwatan niya ginawara kanya napag labat niya mga manlara kan agdala kumon uulitin tapian saya kasalanan o saya kagagawan aliliwa taga napultot la no kinga napultot la tapian say panamalay sumarun tan marakep supan sumpala agtayo kumon sa sambutan so kakapuyan nakanunutan na sa kaya to laula nung gapi aral to dino makaboy so pakatalos to at kawan pilan paraan tapyan na ibalang o dino ilingutan na paliktuon so saratan niya totoo talapot balbalag ita niya kasalanan at say amal sa say lulukon mo at kaparam niya to antayo matlay pa nagbilay natin at ating panagagi sangka na tansang kaluto insan kani napalikto dino naluko iter mo kalamor so alalanag ya apalasam tapian labay mo labat so nabig ang tamanaya mas lalon naluran so sakit mo at konsumisyon kanyan panunot ya agagi tay si kayo yag kayo kumon basta na bungat-bungat ya manigsi siya at saratan niya ingkuan niya managtambal wala ramat sulimpyo yung managtambal pangbalat walan nire unlug saya iki yakonda untan tumet at sari doktoris wala so walan piki tan wala met tiray makapampapaabig pangbalat sa raraya at sa kiiralabatiran instrumento ya tatawagan kapyan unabig tayo ang gapoy arom ya pikirwan tayo pikakasi tapyan unabig susaratan niya sakit-sakit tayo tante kapan tayo nagawa kung kiraw tayo perdona tan bendisyon na amalsa ang gadjalabat lasirin sunibaga ketsayan ang dungot mon problema magi tan balbalag ya salamat at impansulat mo at sayan drama tayon agay layan bilay tansaray simbawa nen mamaisong yalabat ed inasin Pangasinan Drama Production balbalag ya salamat ed impan dengelyo
Saray ang iter na bilay at sayan drama tayo at si Karati. Emma Talope, Michelle Espinosa, Ibs Uklay, Susan Malikdom, Glacial Danan, Max Cabato, Erwin Garcia, ang si Jonas Bravo. Sayan drama at ipapangarod si katayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Nagyukumun sa saun sumanuntumbok tiran tekap na sayan drama tayon. Agay layang bilay, tansaray simbawa, ngan mamaisong. Balbalig ya salamat at impandengelyo.